Joukki-jou, me olemme Unkaris ja teemme yhät CVK, vähemmalt ühe. Arvatavasti teemme ühe, sest juba on pime ja tempo on olnud peal see üritus. Ühesõnaga, siin on meil Josiah Falaise Corvette C6. Tadaa! Corvette C6. Tihti ei näe seda siin Euroopas, aga Josiah on Kanadas selle kaasa võtnud. Ja teeme siis kiire ringkäigu sellest autost. Nagu ikka, räägime väljast, eest, tagant, siis lähme vaatame siia sisse ja mis on kapoti all. Alustame siis väljast. Tegemist Corvette C6-ga, täitsa tavaline baasmudel, ei ole CO6, sellepärast CO6 on alumiiniumraamiga. Jälle ma ei teadnud, see on täitsa tavaline terasraamiga pill. Väljast full HGK, ehk siis kõik, stange, tiivad, kapott, uksed, isegi see targa top, kõik on carbon kevlar. Fun fact, selle targa saad siit pealt ära võtta, ehk siis tegelikult saad katus maas sõita, kuigi see no, ei ole legaalne, aga teoorias saab. Sillad, austab sildades siis. Nagu te teate, Josiah on FTF Race Shopi omanik ja nemad teevad siis erinevaid gripkitte ja erinevaid lokkitte. See auto on ka siis full FTF Pro kitiga. Mis teeb selle Pro kiti siis ka eriliseks on see, et siin on, kuna Corvette on tehasest lehtvedrudega, tal on nii pidi lehtvedrud, siis eest on ja tagant on need lehtvedrud ära võetud ja ees selle lehtvedru asemel on meil BMW E46 latt, mis on siis väga, väga palju parema responsiga. Ja ilmselgelt seda on lihtsalt nii palju rohkem müügil, et on väga mõnus seda kasutada. Ehk siis FTF-i lokkit, siin on meil PC Racing coiloverid. Siin rajal ta kasutas ees 22 kiloseid vedrusid. Nüüd see tundub jõhker, aga tegelikult sa pead sellele mõtlema, et siin on see coilover on sees pool, ta on teise nurgal ja seega see jõuõlg mõjutab seda kilosid siis suht rängalt. Ehk siis umbes kahega võib jagada, siis saab nii-öelda tavaauto selle kätte. Pidurid, meil ees Wilwoodid, suht pirakad on need siin kaheosalised kettad, väljad, kansei väljad, kusjuures pean ütlema, et ülituus näeb see kroomitud või siis poleeritud pind välja, et väga ägeda disainiga velg ja Josiah sõidab meil siis Valino rehvidega. Lähme vaatame tagasilda. Tagasild, samamoodi nagu ütlesin, on siis lehtvedrudega tegelikult, aga see on siit ära võetud. Samamoodi PC Racingu coiloverid, mida muud sikka autole paned, eks ju. Vedrud on meil siin taga, siin rajal olid 20 kilosed, jälle jagame umbes kahega, saame selle numbri, mis võiks olla nii-öelda tavapärasel autol siis. Pidurid on meil ka Wilwoodid taga, samamoodi väga suur ketas kahe supportiga. Poolteljed driveshaft shop ja siis on differ, on Bulldogi siis Quick Change, mis on siis FTF-i special, ehk siis nemad müüvad täpselt seda mudelit. Taga samamoodi meil Valino ref ja selle gear ratio kohta. Ütles siis nii palju, et tal on neid väga palju erinevaid, aga tal on kodulehel on ka see tabel, kus sa saad siis välja vaadata, mis rattakiirus sul vaja on, kas sa timmid seda siis differiga, refi rõhuga või refi läbimõõduga. Ehk kui sul on huvi saada oma rattakiirus õigeks, siis mine kindlasti vaatada kodulehte, saad selle tabeli omale alla laadida ja saad täpselt vaadata, kas sul on mõtekam siis taga differi ülekannet muuta, refi siis diameetrit, rõhku maha või siis, mis variandid meil veel olid, pööret tõsta näiteks. Samamoodi ta kasutab ees ja taga siis stabikat ja need on ikkagi suht jämedad, aga tal on jõuõlg on pikk jällegi. Vaatame siia, mis on pagassis. Siin pakiruumis on meil siis lood sellised. See suur hall kass seal on siis selle külma särgi oma. Ehk USAs ja Kanadas on see väga populaarne kanda seda külma särgi, kus sul vesi läbi jookseb. Siin on siis kõik see pumbasüsteem. Siin on nitroballoon. Jah, ta kasutab nitrot, ehk siis auto on keemilise ülelaadimisega. Suur radikas siin taga. Väga mõnus crash bar, ilusti tehtud tükk. Siin näeb seda suurt Bulldogi differit. Kes siis ei tea, siis tegelikult Corvette on üldse transaxel. Ehk tal teha, sest on tegelikult keugast ka siin taga. Aga siin on ainult differ, siin on täitsa tavalise koha peal keugast. Kütusepaak on tal ratta ees, see on originaalkoht ja töötab väga mõnusalt. Newki vahepaaki näeme seal. Siin on meil siis veel Newki filter ja siis ka Flexfuel andur.
üldiselt selline, võib olla isegi lihtne, et ei ole vaja üle mõelda. Et asi töötab ja nii ongi. Siin siis näed veel stabikat, ehk siis selle metalltoru sees on see jäme metallist, noh, siis mis mõtlen, tube, kuidas ma ütlen, siis kaigas, see ongi stabikas. Nuutidega on siin need vardad kinni ja need vardad lähevad siis õõtsadeni. Ja ongi siin pagassis kõik. Lähme vaatame sisse, aga me peame kiirustama, sest siin läheb väga ruttu pimedaks. Korvette! Mis me siin näeme? Väga ilus puur, FT Legal, meie reeglitele see ei vasta. Aga polegi vaja, et see meie reeglitele vastaks. Iste väga äge, sekas, kompspek, OND, Performance Interior. Rohkem ole, istume sisse siis. Kus juures ta ütles, et arvab, et siin on mugav mul? Ja on ka. Väga mõnus on, aga tõesti ette välja ei näe mitte midagi. Mis me siin sees näeme siis? Väga ilus FTF-i kirjaga OND rool. Nagu ma ükskord videos mainisin, ilus roheline stitching on siin. Elektroonika meil kõik lingi oma, mootorit juhib link G4 ja siin on kolm PDM-i lingi oma. Siin näete ilusat nupupaneeli, kässar, FTF-i oma, nüüd see shifter siin. Mõned tunnevad kohe ära, kui nad sellised shifterit näevad. Siin on meil siis GSR-i GeForce käigukast. Mis teeb GeForce käigukasti eriliseks on see, et ta on neljakäiguline. Ülekanded on niimoodi, et esimene käik põhimõtteliselt on lihtsalt sul boksis kruisimiseks. Startid teisega, kolmas ja neljas. Ehk ta püüab alati omal siis diffri ja ratta kiiruse saada niimoodi, et ta saaks sõita neljanda käiguga. Põhjus on selles, et neljas käik on põhimõtteliselt otse läbi võll. Ehk kui sul on neljas käik juba sees, siis see kast põhimõtteliselt ei saa katki minna. Ainult kui sa käigu vajad sul teed vea, see on variant, et neljas käik läheb nii-öelda katki. Siis ees näeme veel suurt tunnelit, siis meil on siin veel jahkari torud jooksevad siit läbi. Sealt me näeme kütust, aku on meil siin salongis kaalu jaoks. See väikene kaigas siin on tulekustuti kaigas. Ehk siis on 10 aastat kestab, rõhk on sees, tõmmad selle siit küljest ära, keerad selle junni lahti ja siis siit tuleb 100 sekundit tuleb siis kustutusvahendit. Ma ei tea, kas on pulber või? Ei tea, mis siin on, aga ühesõnaga. Nii see tuleb. Lingi display, kui ma seda ei maininud. Ja armatuur on väga ilus. Pedaalid on meil originaalid, aga gaasipedaal on ringi tehtud, et see töötaks siis selle mootori komboga, mis siin on. Ja ongi seest kõik. Maru mugav on peaks ütlema, mulle väga meeldib. LS Power. Meil on siin Texas Speedi LS, LS7. See on meil NA. Okei, nitrot on meil ka, ehk siis keemilis ülelaadimisega. 7 liitrine ehk 427 kuup tolli mootor, American Muscle. Mootoris, ühesõnaga, sa saad osta selle komplekti siis Texas Speedist riiuli pealt täitsa, aga kõik ülejäänd komponentsi ümber on siis custom made, näiteks siis väljalaske kolle, see on 2 tolli primary tubiga, ehk siis 50 milli on iga silinder. Igas silindris oma EGT andur. Siin on meil siis, nagu näete, täitsa pritsega V8 on ju. 1700 pihustid. Siin ees ilus tükk. Mulle meeldib see V-pumba delete siis. Ehk siis selline ilus tükk on siin. Vesi käib siit läbi, läheb siia blokki ja blokki kaande. Need väiksed tuulutused on siin siis jahutussärgi. Et tõsks õhu välja siis. Kui eredne natuke lahti, hakkab vett tulema, paad kinni tagasi. Nagu näete, Nuki Fuel Pressure Regulator, mis näeb veel huvitavalt silma, et alternator on täitsa vale pidi, aga see on sellepärast, et lihtsalt ruumiga on nagu on. Siin nurgas näeme siis seda õlipumba rihma. Peabki nii lõdva olema. Õlipumba rihma. Siin on meil esimene mootori plaat, mis on ka siis FTF-i enda tehtud. Nagu ikka kompeks saanud, Opeli roolivõimupump, suur karteri õli paak. Siin ees on meil kaks väikest õliradikat. Üks on siis roolivõimule, teine on siis sellele mootorilile. Kui sa veel siia ette piilud, siis siin me näeme, et siin taugust on näha roolivätt. Siin all. Muidu siin oleks see lehtvedru ja roolivätt oleks siin kuskil. Eks siis väga palju mõnusamaks on saanud selle kõik selle pumpstiiri ja muu säärase. Esimene crash bar, samamoodi tema enda tehtud, disainitud ja ütles, et Soomes testis ka, et töötab küll, ei pea muretsema selle üle.
see ilus tiigitud tükk siin siis. Siduri kombo siin autol on väga huvitav, see on komp ühe sidur, mis on siis 7,25 kolmekettaline, mis teeb selle asja väga huvitavaks, on see, et selle autol ei ole hooratast. Jah, kuulsid õigesti, selle autol ei ole hooratast. Ühesõnaga, seal on siis nii-öelda siduri see, mitte hooratast siis, vaid see plaat, kuhu sidur kinnitub, need kolm ketast. Ja siis sul korvi peal on hammas vöö ja starter on hoopis kasti pool. Ehk siis sellepärast see auto teeb väga erilist häält, kui ta käima läheb ja kui ta töötab. Ja samamoodi ta revib üles mega kiiresti, sest seal ei ole massi. Ta ütles 11 lbs kilogrammit siin all. Ühesõnaga väga kerge. Ja et see ära mauks, on siis tunnelil siin on tehtud siukene suurem koht. Ehk siis starter ongi selle väikse karbi taga. Enne mõtlesin ka, miks see karb siin on, aga nüüd me teame, see starter on seal. Ehk kui sul on LS ja see käib pöördesse nagu ma ei teagi, mis asi, siis põhjus on selles, et sul on ooratas seal. Viska minema, telli komp ühe sidur koos selle ammas vööga ja pane see starter omale tunneli poole. Ja ongi olemas. Nagu ütlesime, pedaalid on originaalid, aga siin on meil Wilwoodi silindrid, mis on siis modifitseeritud, et sobiks originaal pedaaliga. Eraldi süüta poolid siin, mis me näeme. Ja nii ongi. Ühesõnaga siin on sisse laske, selle filtri all on siis see plaat. See nitroplaat, kust antakse siis nitrot peale. Nitro on siis põhimõtteliselt 3000 pealt kuni natukene ennem piire, et kaob nitro ära, et mitte seda õhku lennata. Mis kolti pani auto käima, ootame hetke. Mootoril on meil 13.1 survaste, sõidab ta E85-ga. Jõudu teeb 850 hobujõudu rattast ja 1100 newtonit rattast, ehk seda jagub normaalselt. Rääkides siis Josiah ajaloost, on niimoodi, et FTF ta alustas 2017, sõitmad ise hakkas 2015. Siis ta ostis omal S13 mootorita Lammarist selle katkise Skyline, kus oli RB25 peal ja swappis selle sinna ja hakkas kütma. Eemine auto oli tal S14, ka väga meeldis, aga siis otsutas korvetti teha. Praegu ka ehitab omal uut C6 korvetti ja kliendile C7 korvetti, mis on juba alumiinumraamiga, et väga huvitavad projektid käsil meel. Nüüd, kui te tekis huvi, siis minge vaadake kindlasti FTF-i YouTube'i. Ta teab väga palju sellist, ühesõnaga, õpetab sind, mis asi on veermik, kuidas see töötab, kõik säärased asjad. Et kui huvi on, mine viska pilk peale, hoia pöidlast sus ajale ja nii lihtne ongi. Kohe on kott pime, seega nüüd on kõik ja see oli Josiah Falesi Corvette C6. Tšau!